Mujib, ekkán hotá diya, fúntiyo duk lager, sátiyo asé ocánti lager. Ki hoi faro né? Uggúa maiyafua, e maiyafua eriya. Toi ebonnuye abas tuler añára Rohingyar lai. Íba ze ók, yátoba Bangladecót ók, yátoba añára Rohingya ók, yátoba híba uggúa maiyafua ók, yátoba híba uggúa morot ók. Kintu abas to tuler nizor koumor lai, naki no? Tóile íbare abas tulibálla cúzuk gorí diya foredde. Íbare abas tuler kiyólla buli hoilé bongoró de noó. Kiyólla buli hoilé só aijja kessú báiyaine de asé dekídde, bóinor lai azu bazu hotá ókkol, hórkot ókkol za gorór báiyain, inde asé cúndor noó. Tuñí ki báfo bóin íbar lai? Ekkán hotá óilde, Nur Kamal bái, ekkán sual goijjó de yíanor juab fán aññí dito sair. Hás gorí onorá añár zun friend ól asón, onorá yó fúniba. Duniyar mazé ekkán niyom asé, hon hotá hoilé, example, zibá gas miçá, íba ze hái farok ba no farok, ze fate ki goittó saibó? Foil maitto saibó, dhenga maitto saibó. Tai bóli ki one nogorí, bála ham nogorí táiba né? Noó. Kintu bóin íbare, ze bóin íbare, zibálla niki abas tuler, maincé aça teça hotá hoór, bazo hotá hoór, aññí ó bóin ba ó bái íbare, ó bóin íbare e hotágan hoitó saiyum, maincé hoór bóli hoiyóre honó, tuñí ham yían norukáiba. Continue zari rakíba, kiyólla hoilé, bála ham goríle hoggúa ki táke, endilla cóitan táke. Ín aziya noó, cúru óite loi ahéri foijjonto tákibo yó, asé yó. Lekin ín saiyóre one bála ham bon nogoríba. Arekkán hotá yían hoitó saiyum, añár ziín niki friend ókkol asé. Tío, tío, bóin íbare tuñí uddúr mazé hoóisó de ki, thík asé, maincé hoilé hoók goi, tarfore tuñí video banai táko, añárar koumolla abas tuli táko, yían hoódde deri. Añárar bóin zibá niki Reshmi asé. Toi Reshmire tuñí video banaitó hoór. Yían cúkuriya tuáñre, aññí hoódde ki Reshmi, tuñí video banai táko. Arekkán hotá ki? Arekkán hotá óilde zuún niki añárar bái ókkol asón, ze báiyainde video gún soór, onorá báiyaindóre ekkán request gorídde, hon hotá hoilé, e hotágan onorá dimakot rakó, báfa foribó. Aññí nize gorí nofarir, aññí koumolla kissú gorí nofarir. Areggúa báiye, areggúa bóine kissú ham gorér. Íbare añárattún hósala diyóre, hímmot diyóre, íbare support goríyóre, ítarare añára age tulíyum de yían ena zani de. Bála hotá, bála hotá, good. Aññí yó hoóidde ki, hás gorí mor báiyain, ze zettú soór añárar video íba, fottí zonore añárar torfóttu hoó de ki, onorá abas tuló, abas tulíbar muúntun, híndilla cóitan ókkol aiccé de ki hín nosaiba. Arekkán hotá ki hoibar no báiyain, e video íba endilla share goró zendilla niki, ze añárar dhákottu uggúa deikkó né fotór mazé e íba, Reshmi hoó de eriya. Reshmir hañsé foijjonto foóñse de, híndilla gorí share goró, kiyólla bóin íbaye video íba sailé, bóin íbar dilor mazé ekkán kúci lagibó, bóin íbaye añárar koumolla añára abas tulíte íbattún ekkán mouka óibo, añárar koumolla abas tulíte dekíle, honó ekkántun usíla mile añára cánti faitó dekíle, ar ki lager añárattún, naki no? Borabor. Tui ki hoódde? Aññí arekkán hotá yían hoitó saiyum, añárar koumottú yíanor mazé cúkuriya ada gorón sa, añárar zatottú, añárar communityttú, maiyafua ók ba morotfua ók, zará niki añárar mozlumor mofador mazé abas tuler ba ham gorér, ba honó forkare ze kissú goríbo gorók na kén, hás gorí añárattú yíanoré íbaré dóinnobad zanon sa, cúkuriya ada gorón sa, sámne yá nogoillé nogoró, thanathaní goillé goró, goijjó, sámne zaiyóre, please, onorá e gollot hammán nogoríba. Ok, thík asé, aññí e video mazé buzí faijjum de ki, aijja añára yián ki bála video banair ya hóraf video banai? Comment box or mazé lekí aibá, bála ók ba hóraf ók, comment box or mazé lekí aibá dekíle, bóin íbaye añárar comment ín foribó, bóin íbattú kúci lagibó. Bóin íballa gom gom ókkol, gom gom bála bála comment ókkol lekí aibá buli acá gorír. Zete comment ín dekí ané bóin íba bekkúne kúci fa. Ok, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.